Tikulandireni pano pa Zodiac Television ndi nthawi ya program yapadera imene tikufuna tiyankhulane ndi mmodzi mwa trustees a Football Legends Association amene wandi Akina Phiri ku mbali ya zokonzekera zawo zokhudzana ndi msonkhano wapachaka umene kubwera posachedwa. Tukamba msonkhano wapachaka umene ndokhudzana ndi Football Legends Association. Bungwe limeneli ndi lija la osewera akale amene anasewera mdziko lino kuphatikizapo timu ya dziko ndipo anapanga umodzi kuti akhale ndi bungwe limene liziyang'anira umoyo komanso zochitika zokhudzana ndi osewera akale amene anasewera mdziko muno komanso kuphatikizapo timu ya dziko lino ya Flames. Poyambirirapo bungwe limeneli linkadziwika kuti JK Productions, koma anaganiza kuti iya bungwe limeneli tilikhazikitse kuti likhale lenileni la official chifukwa analipatsa kuti Football Legends Association. Ndiye mu studio muno tili ndi Akina Phiri amene ndi mmodzi mwa trustees amene tichize nawo kuti annual general meeting yawo lendo uno kwenikweni akufuna akwaniritse zotani. Ine ndi Bright Puju Kanyama, tikhale limodzi. Chabwino, poyambirira ndikulandireni Akina Phiri. Ndimakonda kunena kuti coach chifukwa nazolowera. Yes, I'm still the coach. Zikomo kwambiri chifukwa chobwera kusacheza nafe. Ndinu mmodzi mwa trustees a Football Legends Association. Timafuna timvesese kuti takhati kungomva kuti yayi Football Legends Association ndi annual general meeting, titsimikizireni annual general meeting imeneyi kuti iliko liti komanso kwenikweni zokambirana zikuluzikulu zimene zingakamanga nthenje kumeneko ndi zotani. Zikomo kwambiri nanenso ndayamika kuti mwandiyitana kubwera kunoko kuti tiyankhulisane ndi ulendo wa watu umene tiyenda wa annual general meeting. Ndi gara imene also kukakhalaso ka gara ceremony kamene we are going there to kuachita raise funds for the association. Ife tinaganiza kuti tikhale nawo tikhale ndi gara imeneyo ndi annual general meeting kuti tione kuti kumbuyo konseko tayenda bwanji. 1 2 kodi chesogoro tikupita bwanji. Koma the main thing ya imeneyi ndi kuchita raise funds chifukwa ngati mukuziwa kuti ifeyo ngati ma legends ndi anthu opuma akale kumbuyo konseko tinali ni mavuto oti welfare yathu sinali bwino. Nanunso mukuziwa kuti kumbuyo kuti natayidwa kwambiri kuti anthu amavutika, anyamata amavutika kwambiri akasiya mpira, ntchito amakhala alibe, chithandizo panakhala palibe, health wise ambiri takhala ngati taluza ambiri chifukwa choti panalibe chithandizo chilichonse choti munthu apite kuchipatala even kunja sitimatumidwa kunja. Ndiye tinaona kuti ife I think tikhale pansi toka kuti tizithandize toka. Koma kubwera kwa Ajim Karua kuzayankhula nafe kuti I think tikhale ngati tithandizane kuti azathuno muthandizidwe chifukwa nawonso anaona kuti ma legends samathandizidwe. Tinaganiza kuti tikhale ndi ngati med health yoti kapena aliyese alowe mene momo kuti tikapeza kandiramako inde timachita timasonkherana pang'ono koma ndirama zambiri zimene timapezako ndizoti toka timakhala ndi tuma activities yoti kugulisa zinthu, kugulisa ma replica jerseys, ndiponso kupemphaso kwa anthu kuti atithandize ngati as an association. Okay. Ndi chimene ifeyo tikupanga kwambiri pakali pano. Okay. Of course tinamva kunena kuti mwina muli ndi target imene mufuna kuti muchite raise kumbali ya ndalama. Mava mafigures angapo koma imene titagwira ife ndi ya 1 billion. Sindikudziwa ngati ili imeneyo ndithu imene mufuna kupanga raise pa gala dinner imeneyo. Pa gala dinner imeneyo siti kuchita target ya 1 billion. Target yathu ndi 250 million. Tinaziwa kuti pakanthawi kamene kaka
between now and the 29th of August pamene tisakhala ndi gala dinner imene yoyo we cannot raise such an amount. Okay, ngati pali mwayo woti mwina aikhoza kupitirira ori kufika kumeneko mwayo wokha koma ifeyo kwa target yathu ndi 150 million. Koma 250 million. I mean 250 million, sorry. 250 million. Koma pakali pano sikuti tangokhala yayi kudikira 250 million yayi. Koma tikuchitaso zina ndi zina kupempha kwa anthu kuti atithandize. Pakali pano we have already raised about 83 million. Already pakali pano imene tili nayo kuti poyambira koma kuti tifike that target tikuyesesa kuti azathu ma corporate companies, ma companies, ma organizations, ma individuals amene ali ndichothekera kuthandiza ma regions yawo they can come forward ndi chithandizo. So 1 billion ikuchokera kuti ndimene tuyamve kama billion mufuna 1 billion ikuchokera kuti yeah, I think matuza 250 koma kunja kuti 1 billion. Yeah, 1 billion I think it was just kapena inangokhala kuti munthu wina wake anangolakwisa pena pake. Koma as our association chifukwa I'm one of them and I'm one of the trustees. Chimene tikuziwa tinagwirizana ndi 250 million. Imene tikuyifuna. Okay. Ndimafuna tibwerere mbuyo pang'ono apiri. Tinafika stage yonena kuti bungwe limene likhazikika. Of course timadziwa maiko akunja mabungwe ena angati amenewa alipo ambiri. Koma tikukamba kunena kuti chifukwa cha welfare ya osewera amene amasewera kumbuyo mu tinafika bwanji pa stage imene kunena kuti mwina maplayer onena kuti anali exposed amenya mpira maiko apanga ndalama koma kupezeka kuti kungosiya mpira kupezeka kuti mwina akumana ndi mavuto ngati amenewa mwina cheni chimachitika njani. You are a very good example for you have played, you have been a coach, and panopa muli Football Legends Association. Ineyo, I would say maybe I was one of the victims of that. Mene mwanenayo. Chifukwa ninasiya mpira pakalepo. Tinasiya mpira pakalepo. Ulendwa leti Jack Chamangwana, leti Boniface, and titwaka guru latu la 1978, 1979. Ambiri anasiya mpira sana pitirire. Then kunabwera guru la Young Chimozi, Peter Kingskaira ndi anzawo. Koma titasiya mpira. Anthu amene analipo awo, ma leaders amene analipo. At that time, leader watu anali, the president was Walter Nyamilandu. The amene tinakhala naye kwambiri. Kwa ineyo, khala kwambiri, in my coaching, nakhala ngati nakhala nawe iwo. Koma kumbuyo konseko, kunali kuti titasiya mpira, titachita retire, kunapezeka kuti panalibe fund iliyonse, or insurance iliyonse, yoti munthu kachita retire, ankhoza kupitiza ndika chani ka pension, ka fund kena kake kuti munthu akakhalire, or kapena akhoza kukayambira pa retirement, ngati mene tikuchitira mu government, panalibe. So, chinali chovuta kwambiri. Chimene ngakuze choyamba, nchoti guru latu, during our time ya Kamuzu, chifukwa ife tamenya kwambiri nthawi ya Kamuzu. Yes. During our time ya Kamuzu, most of us did not go very far the education kuti mpaka fika ma PhD chani ambiri sana pite kumeneko. Chifukwa that time ngakhale unali pa sukulu ngakhale sumafuna kupita ku national team akakuitana you can umapita basi it was a must. Ngatine I was in kuchaminadi I was always kuti tuku class kapena ndimakhala kumwina 3 months. Most of the time I was kumpira ku Blantyre. I was ku Blantyre kumpira. Kungoti nthawi zina ife tinachita ku school bwino chifukwa choti timaganiza kuti timanyamula mabuku kukawerenga ku camp. Tikapita kunja timanyamula zowerenga zija. Timaganiza za school. Koma panali anthu ena anyamata ena samaganiza za school kwambiri. Sana chite bwino muchani mu my examinations mu school. Koma nthawi imene ijayo inali yovuta kuti munthu akhale ku school nthawi yayitali. Timakhala nthawi yayitali kumpira. So
maichi kuti wachita retire akuchitaso deprive ku school kuja kuti sunapangeso zabwino ngakhale you are intelligent koma poti umatenga nthawi yambiri kumpira wachita retire you have nothing to do. Yeah, you have nothing to do. Sanga kulembeso ntchito. Akakutengani lese mina mwakutengerani ku school kupita kumeneko kumakhala ndalama. Ntama imakhalapo koma ifeyo ineyo nayamba kumenya mpira ndili mu form 2 national team, right? Steroa national team. I was flying from Karonga to Blantyre all the time, and you can imagine kuti every weekend I was in Blantyre, right? Ukamenya mpira ku BB every weekend. So Friday I would leave by air to Blantyre. Monday ndekuti Friday aga inakhala kumawa. Ndipo kafika kumene kuja kumzuko ichi ku Karonga masana ndekuti Monday ija yapita. To school Tuesday. Yes, school Tuesday. And then Friday ndienda kunyamuka Tuesday, Wednesday, Thursday. Bus. Oh. So it was very difficult kuti muntu uchite catch up azakwa. You are always behind. We were always behind. Okay. Mumaichi ma subjects. Your case is different ndi ma cases amene tikuona pakatali pano. Right now tikozoona kuti kumpira kwabwera ndalama. Yes. Koma zimapezeka abe kunena kuti ma instances ngati amenewa kuti mwina munthu uli exposed wapanga ndalama koma abe nkupeza kuti later on basi kumabwera kuti ndalama ulibe kudikira mwina Football Agents Association. Chifukwa iliko ndithu nkhani imene ndifuna ndifotokoze chifukwa ndifunsa mafunso amenewa. Okay. Kuti ndi chifukwa chani tikumafika mu situations ngati amenewa kunena kuti player wamenya even ena kupita kunja kumene. Ukaswera kunja kuma kupezeka kuti career yake ikupita kumapeto, no investment ndi zina zotero kupeza kuti tikumafika mu situation imene kuti udali amuna Football Agents Association yagire dzanja. Yeah, imene imakhala yovuta. Ife nthawi yathu kunalibe ndalama. We were getting very little. Koma it was just passion. Nakuti so we were committed kuti tithandizire ziko, Koma ndalama kunalibe, to say the fact. We were getting very little. Yoti I can't even mention apa. To be a disgrace. Koma timakusangarara chifukwa choti timapita kumpira, tinakonda mpira, and also we were committed kuti ziko lathu tizithandiza ziko. Koma nyamata panopa, azathu panopa, they are getting a lot of money. There's no reason kuti muntu player achite retire panopa alibe chilichonse. Yeah, ndekuti muntu amene yoyo angozitayirira yeka. Koma drama ilipo. You can say, you can save, you can buy a plot. Chifukwa ngati muntu akulandira ma bonus over 1.5 million, you can't buy a plot. You can buy a plot. My plot at 1 million and 900 and 800. You can buy a plot and start even building slowly. You know? Kuti ukasiya sunga kagonesu panja ya ukagona mnyumba mwako. Okay. Chimene ndimafusira zimezi nchonena kuti. Now, in the long run ngati Football Agents Association mukuchita adopt ma player, and in fact retirement tikuyenera kuchitika almost every year. Yes. Kunena kuti pakutha pa season at least 1 or 2 3 players ayandasiya mpira akujoina Football Agents. The fundraising dinner imene mufuna kupeza ndalamayi. What are the plans amene muli now to ensure kuti mukuchita cater for my emerging issues onena kuti ma player akubwera komanso amene alipo kale, including anthu amene mukanena kuti mbuyo mwina samapanga ndalama but they are in the Football Agents Association. Yeah, chithandizo nchachikulu kwambiri chifukwa pakali pano tiliso ndi project ya tili ndi munda, right? We have got a farm. Agents Association we have got a farm ku mbali ya kwa Sungu. Imene tukugwirisira ntchito kuti to raise funds for the association. And is it part of the 250 million? No. That one is just our farm. Okay. Yes, kuti tisango kara AI. We have to do something to accumulate funds for the association. Okay. Koma ya 250 is just a short period yoti we have to raise money kuti tichite kata. Koma part of the money that is going to be raised through this one will also cater for ngati medical aid. It will also cater for other things izoti maybe Palimariro, one of our agents has passed on, and then we cannot just wait kuti
poti he's a member or he's affiliated to, or he's also on the insurance, medical insurance, we also contribute from the coffers to help the family. Yeah, apart from what he's getting from the insurance, we also contribute. So that is the issue, that we have to raise money to make sure that we have something in our coffers. Okay. For emergency purpose. So it is something that ifeyo tuganiza kuti tikangokhala ndekuti chinthu ichi chifa. Koma tiyenera kuyenda. Tiyenera kuyenda, and two tiyenera kuchita raise funds through maybe replicas, to raise funds through this gala dinner, and also we can raise funds through, as I said, we have some games. Like now we are preparing, next year we are preparing to go to Zambia for the 4 nations. Yes. This gala, the money that we are going to raise there is part of that as well. Kuti tikamapita ku Zambia, at least tiyambe mwamsanga kuchita raise money. Chifukwa kujaku tisangopita utilibe chilichonse. We have to have enough money to go to Zambia and participate in that 4 nations cup. Yeah. Okay. Now AGM hii sikuti ndiyo yamba. Mwachitako ndithu ma AGM mbuyo ngati Football Legends Association, and kunali ma resolutions amene muna khazikitsa kuti I think tiyende chonchi. Kuchokera pa AGM imene kuzafika pamene mukulowa AGM iyi tikuinena imene kubwera posachedwa apa. Ndi zinthu ziti zimene mwakwaniritsa, zimene munagwirizana mu previous AGM, zimene mukuona kuti muzinyamula kupita nazo ku AGM imeneyi. Zimene mukuonanso kuti mwina munakanika kuchita kuti mwina mutha kuziwunikiranso AGM ikubwerayi kuti muzipite implement kuchaka chikubwerachi. Imene yoyo it is an administrative issue. Imene yakoza kuzayankha bwino GS, General Secretariat, because he is the one who is keeping records of that. Ineyo mainly I'm here to source funds, and I'm here to discuss about the future of our association and the activities that are coming in front of us. Okay. Yeah, koma iyoyo ndi yabwino kuti muzafuse Ameneka kubwera. Anena kubwera, aina muwaitane kuti azarongosole the way forward. Of course, we are planning to also have the chairperson, the board chair. Yes. Kuti abwere kuti tizaje so nthawi idakalipo. Nthawi idakalipo. I think amene aja kufunika kuti muzakambirana bwino. Koma ineyo I'm trying to the main thing that I'm doing today is just to make sure kuti chithandizo chipezeke. We have people who maybe don't know kuti gala imene chokufunika ni chani. Between now and the 29th, kuti munthu, if he's interested to attend the gala, how much is he supposed to pay? That's interesting. Yes, how much is supposed to pay, and the tickets will cost so much. And also the companies, the corporate world, and organizations, looking at the way their people ngati ifeyo mene as regions kuti angati sunge bwanji, chifukwa ifeyo kuti sungike bwino tena sungika ndi anthu ma sympathizers amene akutiziwa. Okay. So angati sunge bwanji, kusunga kwache angati thandize bwanji kuti ife tikhale ndi moyo wabwino. Chifukwa apapa ma regions kuti akhale ndi moyo wabwino ndi inuyo kutisunga. Ma companies, yes. Ngakhale teka tili ndi mphamvu zoti tingazisunge, koma I think ma companies anthu amene andichidwi kuti atione ife kuti tikukhala ndi moyo wabwino ndiwo kuti atithandize. What would push a company or an individual like me kuti I think ndithandize Football Legends Association? Chimene chingamukankhe munthu panopa ndi yani? Chimene chingamukankhe munthu ndichoti mutiona ifeyo ngati ndi anthu oti tinapanga zinthu zabwino kwambiri kumbuyoko. Koma pakali pano tiyena kukhala ndi life yabwino.
ndi chimene chingakupa kankheni kwambiri, ndiponso kukankhani kwambiri ndikuti kuti inuyo mutithandize ifeyo ndi ma contribution amene tinganene panopa kuti mukabwera mukhoza kugula table mukhoza kugula table limodzi and all mukhoza kuchita chani chifukwa matebulu apapa ma charges ache alipo apapa pali table limodzi la ku high table ngati kufupi ndi ku high table if you buy that it's 10 million ya anthu angani ya imene inokhala ya anthu 10 table ya anthu 10 then pali table yachiwiri yake imene ili 5 million ndi ateniso koma ndi ya mbali yakunoko pamakhala ma space then pali table ya 3 million yoti company ikhoza kugula kuwagulira anthu awo or iwo as directors ma companies akhoza kugula pa 10 million pa 5 million pa 3 million. Koma ngati munthu afuna kuzachita attend sitting as an individual, you can buy a ticket for 120,000. 120,000 is not much. Yeah, so it's also easy. Drama is rapa is kuti munthu akupereka zimenezi. It's not kuti he's throwing away, but he is trying to help the regions. Tikumva kuti not just that. Muliso ma uniform akubwera sanyuane? Yes, kuliso ma uniform imene na yeso ndikana yankhula, kuli ma uniform anyuane oti very attractive uniforms. Yoti muzizagula. Koma ma prices ya ma uniform awo we haven't set up the prices yet, but I think when the other group muzati menyere ku auction. Auction is akhalapo. Auction komaso munthu as an individual kuti mwapanga auction mwatha de wina ufuna kugula pa bera pazakhala ma price amene oti munthu akhoza kugula kandi 60,000 kandi 100,000 ka pa auction hapo mkhoza kumenya mwina chama 500 ma 1 million just to make sure kuti mukutithandiza as regions. Yes. Mbali yokhudzana ndi ubale wa Football Legends Association ndi the corporate world. Tisanapite ku Football Association koma the corporate world. Ukuoneka motani panopa chifukwa tukankhula zimezi zifana ngasipo mpanoso muafunanso muifunanso the corporate world kuti ikuthandize. Panopa ubale uli motani. Ubale ulipo wabwino kwambiri chifukwa tili ndi anthu mu trustees in our group of trustees tili ndi anthu oyenera kwambiri oti chilichonse chimene chikuperekedwa ku association it is accounted for. But accountability and transparency. Palibe kuti drama ina yake yati maybe atengapo wina wake or kapena asokoneza kapena pali mkangano kuti wina wache waononga zinthu. This time it is well controlled. We have got very prominent people amene akutisungira this association. So ubale wa ma corporate world ndi ifeyo ndi wabwino. Corporate world is just like a sponsor. What a sponsor needs is the accountability. How you are going to use what he has given you or what the company has given you. And they monitor from outside. They may not see you close, but they monitor kuti anthu awatapasa 200 million. Kodi akuyenda nayo bwanji. At the end, you account for that and produce a statement or anything to say kuti thanks very much mwatipasa ndrama hii koma ndrama hii tinachita hizo mwakuti. You find kuti that company will still come back to you and help you. Koma ngati akupasa ndrama and it disappears just like that, then ubale usumakhala bwino. Koma pakali pano ife tindi ubale wabwino kwambiri. Chabwino. Yes. Tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu Akina Phiri amene ndi one of the trustees of Football Legends Association. Ndimafuna ndikupatseni mpata Akina Phiri kuti musachoke pano ndi mawu. Chifukwa of course kuyankhula natizi yankhulana bendi awiri atatu mu Football Legends Association as we are building up kuti tifike ku msonkhano wakulu umenewo. Ndikupatseni nthawi kuti musanthule zonse zimene munatibweretsera kumbali yokhudzana ndi
msonkhano umenewu wa pachaka wa Football Legends Association komanso gala dinner imene mufuna kupanga raise malingana ndi imene mwafotokozera 250 million ngakhale ife tinagwira ya 1 billion. Mutatifotokozera kuti nthawi ndi imene mpata ndi umenewo uninterrupted tafotokozana anthu agwire zotani pamene Football Legends Association ikupita ku msonkhano wake wapachaka komanso ikukhala ndi gala dinner. Zikomo kwambiri achimwene tayamika kwambiri ineyo kufotokoza kwanga sikukhala kuyamba ndikosirizira azanga abweranso kuzafotokozaso koma kwa anthu amene akuvesera kunjaku ifeyo tili ndi msonkhano pa 29 August next month. Msonkhano ndi woti tikhala ndi gala dinner ndi also AGM zonse pamodzi tikakumana then tikhala ndi gala dinner. Koma gala dinner ayo ndiyoti we want to raise funds for the association chifukwa cha project amene tili nawo kusogolo kwathu kwa ife. As I said kuti tili ndi we have to pay for medical aid every year we have to pay and it's a lot of money. Yeah, we are talking in terms of more than maybe 13 million or 15 million, you know, because we are covering all our members, my regions, I mean the members. Pakali pano we have more than 100 members, you know, and already about 90 something members are already covered. So we still have to cover even more members. Ngati many mukuziwa kuti anthu players amachita retire almost every year. 1 or 2 amabwera, 3 amabwera. So we have to cover them as well, akabwera as members. So kuti tiwachite cover tiena kulipiraso ndalama zokwanira ku medical aid yathu. So the purpose of this one yoti tukachita pakali pano it is also covering the same issue ya medical aid. And also we have plans ndima activities that we are planning to travel to Zambia kukaswera ndi anzathu. Muziwa kuti Zambia yabwera kuno kawiri konse. So ife akati mmene atitanira kujako sitingakane chifukwa zathu they have been very good kubwera kunoko. So ife nafeso next year tienda kupita kumene koko. So zonse izo ni ndalama zoti tikachitapo koma chimene ndinganene nchoti anthu aziwe kuti one thing ma families ma regions tufuna kuti azikhala bwino, azikhala ndi mtendere, azikhalanso ndi chithandizo pa nyumba. Chifukwa you cannot just be a legend and then your family is suffering, no. And 2, timachitaso help ma skills training. Pali ma skills training, I think munamva kuti tinatumizapo anthu ena kukachita ma training pena pake anabwera kubwino and those people are also supported by the fund yathu. Akachoka kumeneko tena kuwagulirako kapino machine kuwagulirako chako kuti apitirize mene achitira graduate kuma courses yawo. So we also have that skills training to promote our regions. Kuti nawo asangokhala kunyumba yaya kuma azichita china chache. So all those things ndizoti zikufunika ndalama. And ndalamazo tiena kuchita raise by 29 August if possible. Ngati anthu ali ndi ngothekera kwambiri kuti akhoza wina wache akhoza kubwera kuti ine ndikhoza kupereka yonse 250 million ifeyo tikhala ukondwera kwambiri. Kwaye munthu wabwera ufuna kupereka half of that tikhala ukondwera kwambiri chifukwa that money will be used bwino palibenso kuti ndalama zisokonekera ya zikhala ndi zochita zake bwino ngati mmene ndayankhulira. Koma kumalizaso ndibwerezeso kuti matike maichi athuwa ma table athu tinayika into under 3 categories. Category yoyamba yo ndi mmene nanena ya 10 million table ya 10 million, then yachiwiri ndi 5 million, yachitatu ndi 3 million. Koma
munthu amene akufuna kuti akachita attend as an ordinary person, as an individual, he can pay 100 ali kupenya kulilongo konkona kulilongo konko. Okay, Ndithu. chabwino. Amene ndi Akina Phiri amene ndi mmodzi mwa ma trustees a Football Legends Association amene anatenga nthawi kufuna kuti fotokozera zambiri kuti kodi chenicheni chimene chikuchitika ku FLA ndi chani kumbali yokhuzana ndi gala dinner imene ikubwera komanso annual general meeting imene ikubwera. Sindingachoke pano ndifuna ndafunse funso limene outside the Football Legends Association chifukwa ndi legend wa mpira kuno ku Malawi. He's been a player, he's been a coach, pakadali pano ndi administrator agwira ntchito ku Ministry of Sports komanso ndi trustee wa Football Legends Association. Akina Phiri, funso ilili sikuti titengapo nthawi, ilili is outside Football Legends Association. Ndimaonera podcast ina ku Planta imene amachita Twaha Chimuka, anafunsa mmodzi mwa maplayer anu Elvis Kafoteka kunena kuti munakhala ndi nthawi yotani ndi coach Kina Phiri. Anafotokoza koma nkhani imene inandipasa chidwi kwambiri ndi yokhudzana ndi Chiukepo Msoya kunena kuti akuti Chiukepo Msoya munamuuza kuti iwe ukufuna uzimenya koma patsogolopa pali Esau komanso pali Russell Mafuliro. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu kuti munamuuza chani Chiukepo Msoya atabwera kuzadandaula kuti ine coach ndifuna ndizimenya, munamuuza kuti chani? Yeah, ndizoona kuti you know ma players nthawi zina amakhalaso odabwa ngati akuchita bwino koma akukhala pa bench. Zimadabwisa, zimamdabwisa player. Ndi nthawi zina amakhala ndi courage yoti ndikafunse coach kapena ndikulakwa pena pake. Koma atabweradi player kungoti ma players ambiri amene nali nawo kumene kuja they were disciplined. They had discipline. Even kubwera kwa Chiukepo chifukwa kuzowerana. Koma he's also a disciplined boy. Okay. Anabwera kundifusadi kuti supano ine basi mango ndisiya pa bench ndimangobwera koma ndikabwera I change the game, zinthu zimakhala bwino. Then namuuza ati kuti pakali pano iweyo udikire kaya udikire anthu awiriwa Esau and Russell chifukwa at the moment anthu awawa they are more experienced than you and two ndi anthu oti akusewera bwino. There's no way I can change. Iweyo just wait for your time. Ndikumuuza mwanayo kuti just wait for, and he said coach ndamva. It's true. Ari munamuuza kuti ndicho sapo ndani apa. Ndicho sapo ndani apa. Ne anaona yekha kuti apa palibe wochosa. Ndatokoza kupachobwera pano musiri matu amene ndi Akina Phiri once again amene timacheza nawo nkhani zokhuzana ndi Football Legends Association. Tatokoza kwambiri kuti munali panepo kutsatira bwino lomwe kungokumbutsana kunena kuti Football Legends Association pa 29 August mwezi wa mawa umenewo ili ndi msonkhano wake wapachaka komanso gala dinner imene ichitike ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Ine ndi Bright Kanyama. Titokoza kwambiri timu yonse imene agwira ntchito kuti tikupatseni program imeneyi yapadera imene timacheza ndi Akina Phiri. Tikumanenso ma programs osatira.